И куралла массо а вочу хӀуманна нана ю. Цундела нагахь санна хьоьга цхьамма, масала, сан ваша, хӀара хӀума ма делахь, хьан иштта къа ду аьлча, дукха хьолахь хӀун олу вай? ДӀавала хьайга хьажа а олу. Иза Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа магийна хӀума дац. Иза Далла чӀогӀа ца дезаш хӀума ду иза. Хьайга хьажа ала мегар дац. И стаг ша муха валахь а, цо хьуна деш дерг хьехар ду. И кхин маьӀна ду цуьнан. Ша боьрдах воьдуш валахь, цо хӀун боху, боьрда ма гӀолахь и меттахь, я ордон цу чу ма кхеталахь боху цо хьоьга. Хьо и ма кхетахь, со кхетар ву хьуна боху санна хӀума ду иза. ДӀавала хьайга хьажа боху. Муцалли Аллах реза хуьлийла хьуна ала дезахь, хьайга олуш верг мел Ӏеса стаг валахь. Я хьайн дагахь а баркалла хьуна, Дела реза хуьлийла хьуна аьлла, хьо а Дала нисвойла, галваьлла-м хьо а вац. Доцца аьлча хьайн дагахь ала дезахь, цунна юьхь яккха мегар дац ахь. Ша муха валахь, масала, шега дӀа ца даккхалуш хила там бу цуьнга, амма хьоьга дӀадаккха дала там бу аьлла, хьуна хьехар деш хила там бу. Цундела цунна и муха валахь, цунна и тӀехтохар Элчанна дезаш дац иза. ШайтӀан неӀалт ду иза. ШайтӀан гӀиллакх ду иза.